Сӑмахран, аслӑ ӑрурисен повар профессине тӳлевсӗр алла илме май пур. Ҫак ӗҫ демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пулса пырать. Вӗренӳ программипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнче аллӑран иртнисене повар ӑсталӑхне вӗрентме тытӑннӑ. Ҫӗнӗ профессие тӳлевсӗр алла илме май туса панӑ. Шупашкарта пурӑнакан Маргарита Батракова нумаях пулмасть пандемипе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула ӗҫсӗр юлнӑ. Хӗрарӑм ҫухалса кайман. Тахҫанах апат пӗҫерекен пулма ӗмӗтленнине пурнӑҫа кӗртме шут тытнӑ. Юлашки вӑхӑтра теплосетьра аппарате химводоочистки пулса ӗҫленӗ. Вара эсир мӗншӗн повара вӗренес терӗр? Хамшӑн ӗнтӗ тутлӑ пӗҫерсе ҫиме пӗлес тесе ҫавӑн пек программа уҫӑлнӑ та, ҫавна илтнӗ те. Ҫавӑнпа звонить туса, может, тутлӑ пӗҫерме вӗренеп пуль тесе. Ҫул каялла пулнӑ, шухӑш кӗнӗччӗ ҫавӑн пек вӗренес тесе. Вот ҫаврӑнса килчӗ, наверное, шӑпи ҫавӑн пек илсе ҫитерет пуль. Кунта пӗрисем ҫӗнӗ пӗлӳ илеҫҫӗ пулсан, теприсем ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн кашни профессире ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ. Пурнӑҫпа тан утма, ӗҫе лайӑх йӗркелесе пыма ҫакӑ уйрӑмах кирлӗ. Сӑмахран, столовӑй кафере тӗрлӗ ӗҫ тӑвакансем те тутлӑ апат пӗҫерме вӗренес тенӗ. Ушкӑнра 12 ҫын. Вӗренӳ ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Хальлӗхе преподавательсем инҫет майпа повар ӗҫӗ пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Практика ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче пуҫланӗ. Алӑран иртнисен теори занятийӗсем интернетра иртӗҫ. Компьютерпа усӑ курма тӑванӗсем пулӑшаҫҫӗ. Пӗрремӗш кун кӑна-ха кунпа тухнӑ. Компьютерпа, конечно, йывӑртарах. Хӑнӑхма ывӑла кӑтартса пачӗ те, ҫавӑнпа анчах-ха вӗренетпӗр ӗнтӗ. Тӑрӑшсассӑн, шутлап ӗнтӗ, тупӑнсассӑн лайӑх ӗҫ тупӑнсан вырнаҫма пулать пуль тесе шутлап. Пенси ҫулне ҫывхаракансем кунта организаци сӗннипе е хӑйсем тӗллӗн вӗренме пултараҫҫӗ. Курс 144 сехет. Вӗсенчен 46-шӗ интернет урлӑ иртет. Занятисем ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшчен пырӗҫ. Ун хыҫҫӑн пӗлӗве экзамен тытса кӑтартмалла пулӗ. Тӗрӗслев ӑнӑҫлӑ иртсен вӗреннине ҫирӗплетекен документ параҫҫӗ. Кунтан WorldSkills шайӗнчи виҫҫӗмӗш разрядлӑ поварсем пулса тухаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.